Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas hateten, tan ne'e aas direitu umanu importante tebes ba Timor-Leste no Estadu membru ASEAN. Kinta ne'e Komisaun Intergovernamentál ASEAN kona-ba Direitus Umanus halo konsultasaun ASEAN ba dahaat durante loron rua, hahú husi kinta to'o sesta semana ne'e. Konsultasaun ne'e bazeia ba deklarasaun ASEAN nian kona-ba promosaun direitu ba dezenvolvimentu no direitu ba dame, hodi realiza dezenvolvimentu inkluzivu no sustentável, ne'ebé adota husi líder sira ASEAN nian iha Simeira ASEAN ba dala 47 iha Kuala Lumpur, Malázia. Nune'e Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun apresia ho inisiativa ida-ne'e no konsidera liuhusi sorumutu ne'e bele apoia liután Timor-Leste atu aliña polítika sira ne'ebé iha hodi la'o tuir nafatin prinsípiu direitu umanu no ema mak sai nafatin sentru ba dezenvolvimentu. Governu Timor-Leste apresia tebetebes inisiativa ida-ne'e, inisiativa ida ne'ebé ke di'ak, estratéjiku i pontuál kona-ba ita-nia nesesidades ba dezenvolvimentu ne'ebé ke agora. Ita hanesan imi hatene katak foin loron hirak liubá, ita hotu-hotu konsentra ba asuntus dezenvolvimentu komunidade ida nian, liuliu konstrusaun de Estadu de Direitu Demokrátiku, dezafius agora ita ne'e ko'alia kona-ba direitus umanus ne'ebé ke fatór fundamentál, xave ba dezenvolvimentu. Dezenvolvimentu la'ós de'it ba asuntus ekonómikus, maibé nia baze fundamentál ne'e mak direitus umanus. Tanba ida-ne'e ita iha apresiasaun ba ita-nia reprezentante ba asuntus kona-ba direitus umanus iha Komisaun Interministeriál ASEAN nian, reprezentante hosi Malázia, señór Edmundo Bon, ne'ebé ke sira koopera didi'ak hosi realiza kuarta konferénsia kona-ba ida-ne'e, ne'ebé ita sente katak timely, muito em tempo, kapás tebetebes, atu bele apoiu ita kona-ba komprensaun, kona-ba mekanizmus, kona-ba polítika, desizoens polítikas ne'ebé ke atu bele haree kona-ba dezenvolvimentu ne'e la'o, tau ema nu'udar ser umanu sentru de dezenvolvimentu. Ida-ne'e mak importante. Iha okaziaun ne'e mós, provedór ba direitus umanus no justisa konsidera katak asuntu ne'ebé país Estadu membru ASEAN no parseiru sira diskute importante tebes, tanba oinsá organizasaun rejionál ASEAN no Estadu membru sira respeita nafatin prinsípiu direitu umanu iha dezenvolvimentu kada país no nivel rejionál. Importante liuliu tanba enkontru ida-ne'e mak iha Special Rapporteur ba, Special Rapporteur Nasoins Unidas nian ba direitus umanus ba direitu ba dezenvolvimentu, human rights to development, iha ne'e atu fahe hanoin balu ne'ebé ke bele sai referénsia ba ita-nia governu, ita Timor, atu haree katak dezenvolvimentu, prosesu dezenvolvimentu ne'e tenke buka atu labele sakrifika ema nia direitus umanus. I ema maka tenke sai sentru ba dezenvolvimentu. I dezenvolvimentu só bele iha bainhira iha dame. I dame ne'e só bele iha signifikadu bainhira iha dezenvolvimentu ne'ebé ke objetivu atu hadi'a povu ka komunidade ninia moris. Ha'u hanoin ida-ne'e mak importánsia husi enkontru. Sorumutu ne'e halibur reprezentante sira Komisaun Intergovernamentál ASEAN ba Direitus Umanus, órgaun setoriál sira ASEAN nian, instituisaun nasionál sira direitus umanus nian no sosiedade sivíl, no peritu internasionál sira, atu integra no operasionaliza direitu ba dezenvolvimentu no direitu ba dame iha pilár komunidade ASEAN nian. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.